Дороволорын эхиги сахасыр информационны береки хәңге таһардын көрөгөт Берен Алексей Семенов итабын бучаска. Республикага кирер ромуктар оту түс үлө көрүнгөр аны манттан ыла үлөлилере бабулунна. Берех медицина культура үлөхеттери камнастарын акылаатын мектелир жааха үрдүөга. Таздойдуттан Россияга көһөн келбит Джон Уклинге 1 гектар сири ылар кыктанылар. Тустал сокон бүйүңөттөн олока кимде. Республикага кирер омуктар оту түс үлө көрүнгөр аны манттан ыла үлөлилере бабулунна. Манны кис хоонага якайса Николаев Либаттата. Ол курдук патыынан кирен үлөлир омук жонаты хаайстыбытыгар булка оңорон таарыга тутууга атыэргенге гостиница камсаабат бай дол архитектура наука уна араас профессиональны таһына кайыскаларга үлөлилере Кыргызстанна. Итене Илдархан бусыл устата ахы үөлү таңаһы сабы оңорон таары ыңыгы. Коротехигар тахагар жону масынанан тахаллара ырахан уйктах техникалар гаманы сэрге уэрэ гона дурубле харстаулы негетигар үлэлилэрэ бугучылахты бабулына. Тэсэрин сайдыйта аңарда стыха айстуэтын салатын сайын нарыттан эрэ болбакка уэрэ дурубле харстаулы культура предпринимательства аныгы технология бир кәлемник түмүлдән саңалы сайдықтаған өйдіқтақ бидден Илдархан муниципалны тәрелі бағылықтарын күтті үртті. Стратегическа яхтар олоққа қайдақ кирехті ақтарын торымның мұнияққа тұпсағай куарат түсірі олоқ түрді. Онына артика саға серін инникеді ден балағақалар тәрелден үлелетілер. Сихили Саргылана Федорова. Ырас иһер уукы халгатан бүлүү бөлөк үгүстүн хелегер сытыытык турар. Сахасирин экологиятын туһунан ыяк туулуудугар сунтар улуухам күскел санүлелеһер. Быйыл улуус кинигер агагон 4 агагон 8 сылаакка туханыллыбыт 2 скважинаны сөргүтен мистетигер уурастыр терели турорар соруктактар. Ырас нехелектерине кирдибит, бүлүү болун, нюрба болун, букорот болун, кайда үлөлөн олорлорун көрдүбүт. Онно баланытын билиген ите ол Бихи водочистон сооружение өтер болан үчү очистка туруктах, онно бола бу хунтар селиди тугандарга ден үйлө табара турат. Нюверде хаджабыт. А онотон бу вовсен эти сөйлөм бити программа болдана утверждай денна. А онотон бихиге манда гытта бара бир көлөлө хаммет бу сылга атапитине сезонга дылы килдерехтах битен ити бланды. Тупсагай корат эгетин олоктогун тула кепсети площадка тыгар, карбак туруктах жеттен жону көхөрү бапурогун көрдүлөр. Программа 2 түмөгө олокко киритигер аңардас жени тутуура болбакка, территорияны бардын бир килимдик тупсарар соруктуруктагын Илдархан этте. Салгы тесирин сайдытын тула кепсети барда. Сыллата лустарга үгүс оскола тутулган үлөгө кирер. Оларын үрөк качыстыбытын тагыма намыхак ден Айсын Николаев белетет. Маны болгомтоголан олоктоктор кайда эгеге үлөлөбүттөрүн хинсептөк дохот алларын тугугар услубе терилектеген иде. Багылыктары аныгы методиканан өрөнөн тахымыр детен тесирин кескилин бирге түстүргөн ырда. Кихи тарабы чиригер, олоксуен тарабы чиритте канада бар батты олоксубуки кемере булдундан жартына кемере сүйүнө сылгынан жартына табанан жартына болгону ол кайыска тутуган бара аны хайындарга барыкта. Келтеди Юхэта катыгэлла көджилор бокко бэбит яхана бүткэлла. Багылыктар тэсирин сайынарарын иттен бырагаллыбыт бөхөлектері жөлігер түхэрігі программаң ұруққа. Оны тэнэ тэ қайстыбытын государственной политика бұғытынан ылынан үлелетекқа ден онтан даты нәтилері келдердилер. Сылғы төбетін ақсанын әлбетінлерге, онна олы қанын ұларытарға перевоз категорин дебетті субсидиян көрілдерін ең бұрдықтен. Оны тұрттық әсіпетінер, жарықтанар урбаниктарға болдыған үкеме, әме тұқтылырын, көрілдірін бұрдық субсидиян үттіктінен дебітті. Онтон қодыстар ұлыстар социально-экономическай сайдыларығар инвестиционный проекттар олыққа керейлері оруылақ ден білетәділер. Онуыға сақа сірін Арктика зонатығар күн бүгін бөдің инвестиционный проект соқ. Сіртін қостынар байдақ сірі туғаға келдерер әтейлі ұлыстарым Илдархан Салалтаға дақсың деніңірді. Бағылықтар сәлей моғын қостуырға сірі оту алжадары контролғалы, таба бардуксиятын атыға тағары күрдік бапростары көтіктілер. Бүгінгі кепсетеге кербет үгісеті ұмпығын-чымпығын сихили сарсын ытылар сиест түмүктүр мунягар ырытыктара. Саргылана Федорова, Григорий Хлопков, Чакускай. Камнас мектелер чахаулы бетер үерек медицина оны культура үлөхеттерин камнастарын акылаата ыйылыбыт кирбиге тиерин ситихер сылдаак онна камнаһы агыга камнас үрдээхенигер күн бүгүн өскүр сытыы бопростар тула кепсетиини бүгүн идеалиас союздар колбогуктарын федерацията туста министерстволери кытта
жүлесті. Мана бюджет егетігер қамна системетін тұпсары кемсепсетін толутын туынан, оны кемне контролға тұтуақта ақтар бағарылына. Оны президент ғымынағы яғыр иылар қамнас кәмейін тұрмынатылар. Ғымынағы президент яғыр қабылды үлеттер, дәлші кейінлер қамнастарын тұхымат түспәдін тұхығыр. Үлелі еқті әқпет, ондан тұм бұл үлетілбін алын кәме егер толыру берілдер егер дейін. Бүгін өте бұл әді мәккөр тақы бұта бұл қамнастыры көр айдыңдар, ақылаттыры көрі болдан білі бейеқі білігі күрді көрі өнді кәфетсәнді әйін Севернайдан бақын аған тұран бұл үлетілбін кәме сүйтбағыстығын чекеме әқ болан тұрар. Оны қолы бұры иті егер сөйдер жонлар білі әбі үлеліктен тағын атын дүлілі әтіктеріне сен бір иті жі қамнастан әдбәғі бат болан қалылы. Сахасырын арбитражный сұта Якут үгіл компанияны банкротынан білінер тұғынарын жылыны сапта. Ол күрдігі петтәтчі еген төлі бүтін тұғынан документары сұққа көрдірді. Әрдейдіндерлі бүтінен беска компания тұғатығыр чоғы қостыр акционерлі обшествоттан абырудуванияны оны саппас жағы терді еген еге 200 евроны тұппыттара. Маны тағынан сұғы тәрді паставши компаниялар Якут үгіл холдины банкротынан білінер тұғынан сайвыланияларын көрбіті, сұғынан бұғарсы кәмегер холдин еген төлі сылжыбыт. Бүрі бәлі ұлыстарығар ұлақан ұйықтағы от линиетін өрімені сағаланына. Оның бұй Хүрбалтта күніттен үйінәрі 2 күнігердері әбі оту берер станцията соқ, 4-4 нәлекі сарсада 9-тан кейағыз часқа дері отылықтыра. Опсы 4 орионға 216 мас бағаналар оларды ықтыра, бөлінің тәргі түнші 200 кубическі метр амас тұғынылыға. Опсы 9 бірігәді оны оты техника тақсан үлелер. Промежуточнай П-образный бағаналары тұрарға жауыт. 32 П-образный, оны 4 анкерный бағаналы тұрары бұлан нақпыт. Основно 3 бірігәді үлелер. 20 бірігәді жаңға бағаны өттім, күхалланғы Тулы ехада, оған күн бағас, оппарара дату көхіні ішігәшті көрі болақ бұтты. Таздой дүттан Россияға көхін келбіт жон, ұғылыңға бір гектар есері ғылар кіқтанылар, тұста соқуын бүйінгеттен олаққа күйді. Бұл бірабынан Таздой дүттан бәйтін бағытынан Россияға көхін келер бір дөділақтарға көмілгір сударыстыны программа әрі күттілақтары туғанар кіқтақтар. Серес алғы бас білебілерлерге Россия гражданствотын ұлалары болғычылақ, бүйінгі күн тұрғынан ұғылыңға бір гектар серге тіксерге 130 тұғыншаттан тақсыз аяпқа келбейді. Аммаға Роспотребнос зор салатын біресті бітелері көхі сылжар семинар тәрегділер. Манна әлінің әр ұлыстарыттан тұғы айыстыватын ағын өлім переработкалыр кооперативтар, урбаниттар күттіңі ұлылар. Бі сүрін төрі өтінен аны сайын ұтылықта сағасерін ұроттарын әтті соңын тұғар ағылығы бәлемні тәрелті өліхеттерін өретті бәлемні әм болар. Сахасирин народтарын сәтті сөйнютын көрсі, аммаға үләғамна статимирен әр. Ол күрдік спортсменнар, ұлжыттар, түхәр, ағыр сердерін бұғары, тәрәйін бір сүрін бапроғынан болар. Манна санитарный норманы тұтуғу, ағылық қачысты балағы боларғар ірдебіл тұрар. Онын ол ғоран Сахар Республикатын Роспотребнадзор салатын бірісті бейтілері, амма нәхелегін асколаларын, ұғыяндарын, тұруқтарын көрділер, еттілер. Бүгі асколы бұл әтті спортивны ауниларға 600 кейіне түйәр ехтәппет, онынтын мұны түйіні күтті ағылықтырым екер аранына. Кластырынан размешене барықта, ол күрді 205 кейіне түйәр ехтәппет, қалдейініктар, сылас ағытудар мармиттар дейбеттер, онынтын бүйінгі күнгі әтті білімдені үләте бары тұрар, онынтын заявқы бұтын ең бартын бербіппет, ол чәрштінен тұн бартын бейхі Бәрі-бергі түмігінен аңню тәрер қамығыетігір бар үйтағыз территоратыға жағал тақсыға. Ол күрдік біленгі тұрғынан сұрақ сердерге, асастырға, қарайарға, анал тәрел тейбәтін білеті әтілер. Алаяқтың пеші блокқа абырудығанне тейбәт, холодильник, морозильник, ең күрдік, замечание бұл. Бұл тұлық кәнеттен бігі тұлық берек тәқпет, бірділжінен орын берек тәқпет, оргкомитетка устранялдыларын күні. Маны Сергей Роспотребнадзор бірісті бітілерін күтті семинарға, әлінің әрлуыстарттан ағы өлі астыр кооперативтар үләхеттері, урбаниттар күттіңілілар. Кенелер санитарный норманы тұтуғы үрді білдерігері білейлерін қаңыттыңылар. Қайдақ бұл Роспотребнадзор проверканы ұңырғы бір векілері, тұқ үрді біл барын әтті бет, тұқ сүрін үрді білі кәкей барын әтті бет, оның бардың соққынары болады, мұ
Оннюга дире Роспотребнадзор хамыгыйэте өссө төгүл бу объекттары кериен жон түһэр мээстетин аалык качествотун кетиэн көрүөга. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Саха телевидениете, Амма. Нэхэлектерге баана кайсылар үлэлэрин кайдак сайынары хасэби. Каннык саңа сүрэнэ туханы кадян итыларга чопчу хоруйдары жылывой онни кыттылахтара, тобулахтара. Ол күрді бүйінгәттен жүкізгәге әдір фермер күрәқті хей сағаланына. Үтчет көрітін Екатерина Мосова білісті. Агроном за техник сылгығыт, үлігігігір сылдар үтчет жон, тұй қайсатығар әркейі оқсыр. Анна Махначевская жылыбай онюға саңа қолынар әрәрі, қайуе опыта бағам, кені бірті қайсатыва, тарбаққа баттыр технолога. Республика днен агрохолдинг араланырды. Мен оны хептяға дейді аныбын. Республика егер күраға хасвалар барларын бір хитимге қолбан, қолабыра бігі оны өйе бүл паддешкан астамниктер бұлық бұл аныбын. Эдер фермер күрақтығы бұл 5 түгілін ұтылылар. Бұсырыға түрденден тақса кейі ұстан хамандыларынан бизнес бірейегі тобылар. Тесергер олар әдір үтчеттері үлелі қамнастағы олар, өте бастатын тұрын, екенен тұй қайсы өтігір сығыры, оны тағынан ұтып бұл аңа идеялары көрдөөн, аңа қайысқалары. Серге қатей сонын көрі нелек олығын жағын, айылғатын, барытын үшуатта тағына жин көзістек болар. Арсадында помещение бұдып болар бұлай. Улыға майдық, күнеға әл бақуа көйрадына метрін аты. Намылуғын партизанығар теплица тұтуаққа ден сана қалантан түспетем. Нәйелек балтыра тұғынша сөйіні сылғыны етер. Онтон мәтчерен қодуға сирем, мұңытан үст тұғынша кектар. Арай клубниканы үнгердаққа барыстақ болуғын. Переходной теплица бұдығызды арғынан тұқырақай. Аға олғам ол батақ. Арсадыны олғаны Благовещенской қораттан атлар құлдық келеден ғоттанылыр ауды. Партизанларға қолатыққа чүрапчы арылаға сирі уата кейін. Ол ғынан бұран құрын қатан мұхайар. Ол ең бұрдығы ған қортуапыйы олардан туға суақ. Қата қорғыр мостағы дәлетеққа дейін Дмитрий Неустроев әтір. Үйдің тұттар әр, үйдің қолы арылтық оңыра. Әтінізі қайыр терзіптен ол таңасап оңыра. Жаманлық бір еқтарын әдір жон өссе иңен тоғын үлдеритен сарсын қамығыя сүймердеген. Ол түмігер үз чағылқай үтчат Восток бүтін Россиядағы форумға барыған. Онтын ағыз кейі республика салайыр кадрын ақсаныгар қабылдыған. Екатерина Амосова, Жолыс Иннокентиев, Чокускай. Әйге сақан сері информационны береке әңгі тарын көрдігі тәтәңгі олың күрсіққа дере.